Astagfirullahalazim, udah jam segini, ada janjian sama orang. Sebelum berangkat, pakai dulu herbal medicated di masker. Bismillah. Supaya nafas tetap lega, soalnya lagi musim hujan, banyak yang flu, banyak yang batuk, pilek. Harus jaga kesehatan nih, supaya nggak nular ke abang sama adik di rumah, ke abinya juga. Bismillah. Masya Allah, enak ya harumnya herbal medicated. Dibawa buat di jalan. Bismillah, berangkat. Hidup sehat cara Nabi, hijrah ke ala Nabi.